Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Pini ke nelitum second day morning walk kedamlo, non nelitum dam-ik bomlo jo. Pini abangke nelitum bang kethom kedam jo lapu. Neli bongso atum banghini lapen ke neli bang kethom pini abang kedam la. Neli bongso atum abangke aphrang si dolo jo, aphrang katlok loklo ton nelitum. Lasi nelitum hem pen nangpar-et non jo dak. Overbridge ta nangpar-etlo ton nelitum, lasi non nelitum dam-ik bomlo. Bongso atum abangke aphrang an-etlo jo ton nelitum. Ne bongso atum mai ho aphi ansi dolo kok lilo jo ton nelitum non abangke. Oh lake. Bongso banghini aphi ansi dolang. Ne camera aphan therak pikpik latum hedi. Amatsi nangcheklang dun hai hedet tiklo ton nelitum. Oh lake. Bongso atum aphi si vangmir lang latum abangke. Neli abangke aphrang an nangle-etlo jo. Non tovar beng an nangle-etlo ton nelitum. Don nelitum non si nelitum dak gas godown an nangle lang ya. Gas godown pen non lapu Arboretum garden asi nelitum dam-ik bomlo jo don nelitum. Bongso atum abangke jo. Oh lake aphrang si dolo don nelitum. Katlok loklo latum abangke. Nelitum jo. Kedam, kedun, pachadun jeno don nelitum. Petrol bang kom ulang bon don nelitum jo. Aklom ta. Bongso atum abangke aphrang si dolo. Morning walk kedam atum do he non banghini ke. Jo. Oh, aphrang ansi dolo jo don nelitum bongso atum abangke. Non neli kami dun bomlo jo. Oh, dak Arboretum garden an lerok an le ilitum chetong pin nang ke don nelitum de. Don nelitum jo, non abangke Arboretum garden an kelilo. Don nelitum pini abangke morning walk puta lapu vangmir kali. Adak pen nangkatpo, adak pen kevangmirpo, lason jalo jo mane. Laklo pulote ekeng mane ako damthumir. Ako kelak hamlo pute ako katthulipo. Lason jalo hala bongso atum abangke penap pen hem along pen lo mati nangkat amatsi jo. Vangthumirlo non abang ho aphi ansi dolang jo. Non nelitum jo dak Arboretum garden ke nangkelilo don nelitum. Lake jo. Lake Arboretum garden a-boundary lo don nelitum jo. Athengno an ko ansi dolang jo. Non lepo nelitum. Athengno ta lepo non dam bomlo ke jo. Morning walk kedam kevang he, don nelitum. Jo ok epran man chepame aphansi morning walk kevang vang. Lasi nelitum name ok epran chepame aphansi kevanglo don nelitum jo. Lasi jo, dam-ik bomlo. Bongso atum abang ho aphi ansi dolang jo don nelitum. Non nelitum jo dak Arboretum garden nangle-etlo non abangke jo. Athengno a-gate pen neli nangpaklang mo nangtum. Lake athengno lo don nelitum la Arboretum garden gate lo lahenlo jo. Langmeso kali jo don nelitum jo. Langmepik an jo. Pu an lo boundary ke. Oh, dak an jo boundary abang don nelitum. Non bongso atum ta nanglepo jo, vang bomlo jo. Oh, aphi ansi dolang. Atum kelaklo bon. Hem pen nangkatlok mati di. Masi non mai kelak si vangmir, akeng pen vangmir don nelitum. Tangte ako tovar beng pen le ilitum chetong thik nang te ho. Bongso de kelak ong onglo jo. La akeng pen dammirlo lasi. Inut abang ho aphrang jo non. Kelak hamlo bon amatsi jo. Kekatthulo jo, pangchengthulo don nelitum la bongso atum abangke. Neli ta katdunpo. Non abangke akeng pen dunmir lang jo neli abang ta. Lapu abangke town hall. Oke, don nelitum. Town hall ta dolo non ke dak Arboretum garden adung lo lahenlo jo. Town hall abangke. Non neli ta jo dun bomlo jo bongso atum ho aphrang le dam-et lilo jo ako. Chilit-et lilo nelitum. Mane ingbeng an katpo laklo pulote ako ekeng pen damthumir lason mati di. Amatsi jo chilit plot tilo la bongso atum abang ako non kekatthulok lilo. Oh, aphrang le dam-etlo neli abangke jo. Ako pap. Katdunlok lilo ke jo. Kopu pen ma damji? Don marlitum non abang jo. Sirvumu an nanglelo jo. Sirvumu akumlin lo. Sirvumu statue lo don marlitum labang ke. Hala ke Vumu lo lapen ke hala abang ke Sirtokbi lo don marlitum. Sirvumu statue lo dak abang ke. Lapu anat abang ke main market kedam atovar lo don marlitum. Lapu ke main market kedam atovar lo. Lapu anat abang ke, lapen ke lapu anat abang ke la Joysing Doloi Auditorium Hall. La straight damlo pu pulo cheplarpo don marlitum. Lapen ke nelitum pedap pen morning walk kevang ke lapu pen jo don marlitum, lapu pensi kevang. Labang Sirvumu lo, non nelitum kedamji ke lapu Joysing Doloi Auditorium Hall kedam atovar anatthusi non nelitum dam-ikpo don marlitum. Bongso atum abang ho aphrang lelo. Non nelitum jo Sirvumu statue pen ke keparlo, lasi neli tame jo. Bongso atum abang ho pan le damlo jo. Lasi neli ta non kadunpo, latum nong pali dunpo pulo don marlitum. Katme pikan. Lak lak hutik la yang ta. Ing-i chipavang ni mati di. Bongso atum ta kelak thulo pon jo ako. Dam thumi orli lo latum. Bongso atum ta kelak rangkilo pon jo non abang ke. Akeng pen dam mirmar lo jo. Bongso atum ta akeng pen dam mirmar lo jo. Neli ta nangchephodun-etlo jo. Bongso atum banghini along tame. Jo. Adhem pen nangkatlo mati di. Nangkotlok mati. Laklote pu akeng pen dam mir titik le. Dak abang ke jo. Labang ke District Industries and Commerce Center lo don marlitum lake. District Industries and Commerce Center. Lak olo ma. Bongso atum ke le pu jo. Inut abang ho aphrang an si do jo. Non abang ke kat dorlo don marlitum, amatsi jo. Akeng pensi dam mirlo. Non abang ke akeng pensi dam thu mirlo. Bongso atum abang neprang neprang dambomlo. Neli abang ke aphi aphi dunbomlo jo don marlitum. Morning walk kevang atum do jo. Kaprek atum ta do, anta la-an ke-ong re de kali hai. Banghini bangkethom lasonsi dochot morning walk kevang ta don marlitum. Non nelitum Joysing Doloi Auditorium Hall an nangkelelo jo don marlitum non abang ke. Don marlitum jo Joysing Doloi Auditorium Hall ke. Non nelitum dak anlo jo nangkele. Don marlitum non abang nelitum jo dak Joysing Doloi Auditorium Hall an nanglelo jo. Lahenlo jo. Joysing Doloi Auditorium Hall. Program akethe akethe biji pulote daksi ke bibilo don marlitum. Joysing Doloi Auditorium Hall along don marlitum, lahenlo jo. Joysing Doloi Auditorium Hall ke. Non nelitum morning walk damloklo. Don marlitum lapu hithi anatthu abang ke morning walk kevang atum dopikpik don marlitum, sitame rong arlo ke neli first day morning walk kedam ahutsi nanglitum theklong tahai po morning walk kedam abang avepin, sitame lapu hithi anatthu abang ke jo. Morning walk kedam abang dopikpik don marlitum. Mane jo ke pran mesen aphansi morning walk kevang vanglo don marlitum. Lapen fresh air kelongji aphanlo don marlitum. Lalo lasi nelitum tame jo vangbomlo. Bongso atum abang ke ho lahai ke, ho lahai ke. Bongso atum abang aphrang an le damlo. Neli ta pali dunpo lasi don marlitum. Non dak Joysing Doloi Auditorium Hall pen abang ke nelitum jo keparpo don marlitum jo. Non abang ke pu Kasa Stadium anatthusi dam-ikpo pulo don marlitum. Don marlitum non abang nelitum jo la Kasa Stadium a-wall ariri si dolo jo. Highway si dolo don marlitum non abang ke jo. Highway si dambomlo non abang ke pu jo. Bongso atum ta jo dambomlo jo. Inut ke hala ke, inut ke hala. Morning walk dam abang dopik an don marlitum lapu hithi a-side anatthu abang ke don marlitum. Rong arlo along abang ke kedam abang komsom he neli katheklong ke. Sitame lapu hithi mate lapu market a-side anatthu abang ke hedi. Morning walk dam atum dopikpik an don marlitum. Morning walk kevang atum ta dolo, hem chedam atum ta dolo don marlitum. Lasi non nelitum tame jo Kasa Stadium kelepo non abang ke. Morning walk kevang atum dopik an jo don marlitum jo. Lang jo. Kachirui atum ta dolo pen ke morning walk dambom atum ta dolang jo, ta ho lahai ke. O lahai ke dopik lang ta dak Kaso Stadium arlo ta do pin mene, neli non nangpaklang dampo, sitame. Non neli arlo lo dampo, malomso aphan. Kila kong ong lo, hem pen ne Halloween ason lo mati yo, dak an ke. Dak Kaso Stadium an ke. Ikeng pen mati di. Ale, lasi non abang ke. Kelak ham lo pute nang katpo lapen ke lak lo pulote ako ekeng men vang thumir lason jalo yo. Marlitum. Kele po non Kaso Stadium arlo. Kaso Stadium arlo non le po don marlitum. Don marlitum, non abang ke nelitum dak Kaso Stadium arlo nangkelut lo jo. Don marlitum, a-gate ke lahenlo jo. Kaso Stadium a-gate lo don marlitum lake. Bongso atum ta yo nangdun bomlo, neli phi phi nangdun bomlo jo. Non neli nangpaklang dampo. Kaso Stadium arlo kevang abang dun ave ne, morning walk kevang aphan. Lasi non adung an palepo. Stadium field adung an pale dampo pulo don marlitum. Bongso atum ta nanglelo jo non. Don marlitum non abang jo. Nelitum dak Kaso Stadium arlo nanglut-etlo jo, lahenlo jo. Kaso Stadium ke, Stadium field, thepik an don marlitum jo. The so kali Kaso Stadium ke. Dopik an jo dak ke, morning walk nangkekat atum dopik an dak Kaso Stadium arlo ke don marlitum. Oh, lahai ke morning walk dam bomlo jo. Kaso Stadium arlo ke morning walk kevang atum dopik an don marlitum jo. Lake Diphu along Kaso Stadium lo don marlitum, Kaso Stadium field lo don marlitum. Bongso atum abang ke ho lake kelak lang bon amatsi ho daksi arjap prong prang lo. Non neli abang ke lapu-an vang he jo. Field arlo lodunji pu malomso. Lasi field arlo lodunpo pulo non abang ke don marlitum. Cha ho. Morning walk kevang atum dopikpik. Oh, field along si ingni prong prang lo mane morning walk kekat pen hedi, pini lo bon, kelak rengki lo bon amatsi kesang lo, koya lo non abang ke, kesang lo bon. Dak kekat pen. Non neli tame field arlo lodamji pusi mathalo hala nanglutlo hala non jo. Pini one round bak katji pu dak. Marlitum. Don marlitum jo, neli non dak Kaso Stadium arlo nanglut-etlo jo. Don marlitum, neli non dak Kaso Stadium field arlo si dolo jo. Neli dak morning walk dam-ik bomlo jo, don marlitum. Morning run abang kali, morning walk abang. Jo. Morning walk abang abang do o dak hithi along abang ke ho dak Diphu ahithi mate Diphu market along abang ke. Ani bongso atum abang ke ho lahai ke ho. Aphi ansi do don marlitum. Dak lo, don marlitum Kaso Stadium ke. Lahenlo. Non ke langmepik an lo jo, the ta thepik jo. Field ta thepik an don marlitum jo. Pen a-gallery ta jo. Gallery ta the tan lo jo, round chen lo mati. Pa round chen lo mati gallery keselam abang ke. Amatsi jo. The tan lo. La football match kedo ahut sitame la kelang, monit atum kelang aphai tame dopikpik an lo don marlitum. La gallery the tan pole lapen jo. Field ta the so kali jo. Jo. Thepik an a-field ta. Lapen dak field arlo amatsi jo helipad ta do jo. Lake jo. Helipad ta do don marlitum. Dak jo field arlo amatsi. One round dam-ik bomlo jo. Na one round chokche lang jo. Nonsi dam bom lang mati a-field the tan mati di amat one round de di. Mane ano, ikeng men dam mir pulote 3-4 minutes bak nangkoi bon one round kedamji aphan ta. Sitame la kekat pen pulote hedi 1 minutes ma 1.5 minutes lason ansi nangchot-i bon kekat charjin pulote. Dak ikeng men lapu dam mir pulote hedi 4 to 5 minutes an bak nangkoi. Mane field the tan mati di. Laso pulo he. Non jo neli dam-ik bomlo jo, dam-ik an don marlitum. Jo. Gallery lo lapu ke. Jo. Gallery lo. One round chok dampo he neli ta. De, don marlitum. La bongso atum mai nangdundedetlo jo, don marlitum. Neli novet si dak vang nangrelo jo, morning walk ta don marlitum. Bongso atum mai ho daksi sangla. Pamo latum arjap prong adim daksi dola don marlitum. Lasi neli pini second day morning walk abang ke lapu-an si ington kokpo pulo don marlitum. Mo next vlog song ilitum chetong pinang te. Pini a-vlog si neli lapu-an si ington kokpo, one round ta kechoklo yo. Lasi kaprek arni le ilitum chetong thik pinang te. Pini second day morning walk abang ke neli lapu-an si ington kokpo pini a-vlogs mate pini a-video abang ke. Lasi kadokave aphan sitame